Yn enw i Llunos Roberts, rwy'n feddyg teulu yma yn Rhymsaran. Yn enw i'w Carys Davies, wy'n olygydd ar gyfer rhaglenni teledu. Mae Creamer ydw i. Dwi'n gweithio heddlu fel pennaeth yr adran Gwasanaethau Iaith Gymraeg. Fe nhw i Ioan Pryddach a dwi'n partner yn Hugh James. Yn enw i Rhian Hughes Williams a dwi'n brif weithredwraig Cyngor Gofal Cymru. Helen Hywels ydw i, dwi'n swyddog cefn gwlad i Gyngor Cefn Gwlad Cymru. Dwi'n Wen Williams, un o gyfarwyddwyr Atom PR. Fe enw i yw Angharad Mair, a falle bod fi'n fwy adnabyddus fel rhywun sy'n gyflwyno wedi 7 ar S4C, ond dwi hefyd yn un o gyfarwyddwyr Cymru Tinopolis yn Llanelli. Dyna ni'n awyddus iawn bob amser i gael graddedigion sydd yn gallu gweithio yn hyderus yn y ddwy iaith. Y prif ffactor o fod yn feddyg teulu wrth gwrs ydy'r gallu i gyfathrebu, a dwi'n gwybod yn ffaith bod nifer y gleifion dod i'n weld i'n benodol oherwydd mod i'n siarad Cymraeg. Canodd o bobl siwr fod wedi astudio gradd yn y cyfryngau, ond y ffaith mod i wedi astudio trwy gyfrwng Gymraeg, dwi nawr yn gweithio i gwmni teledu sydd yn darlledu rhaglenni Cymraeg dyddiol. Cyfathrebu ydy canolbwynt gwaith y cwmni. Gan bod ni wedi'n sefydlu yma yng Nghymru, mae gwneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg yn ogystal â trwy gyfrwng y Saesneg yn gwbl hanfodol. Mae gen i bartneriaeth efo Brifysgol Bangor, lle dyn ni'n cynnig ysgoloriaethau i bobl ifanc sydd yn dewis i astudio cwrs cymdeithaseg a polisi trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae cynllun cyfnod yn rhoi 9 ariannol a chyfle am brofiad gwaith i fyfyrwyr sydd am astudio i gwrs gradd nhw yn y gyfraith trwy gyfrwng y Gymraeg. Cynllun Amnawd yw cynllun noddi myfyrwyr cyfrwng Cymraeg i astudio wahanol bynciau amgylcheddol yn prifysgol. Chi'n cael 9 ariannol i astudio'r pwnc, ond yn bwysicach na'r 9 ariannol, chi'n cael profiad gwaith o leia 5 wythnos. Sa'n ni'n annog unrhyw un sydd ag unrhyw fath o ddewis i astudio gradd trwy gyfrwng y Gymraeg, neu'n sicr rhan o'r radd trwy gyfrwng y Gymraeg, i wneud hynny.